Ławodziński 3 zawodników dojechał do mety. Kacper był transport do efektu motocykla do mety nie dojechał. Trzecim zwyciężył Robert Lambert, drugi był Patryk Dudek, trzeci Krzysztof Kasprzak i czwarty Wiktor Rafalski. I przenowił się czwarty w kasku niebieskim Karol Żupiński, w żółtym Fryderyk Jakobsen, w czerwonym Paweł Szeptowski i w białym Kacper Dudek. Zwyciężył Paweł Szeptowski, drugiej nawet dojechał Fryderyk Jakobsen, trzeci był Karol Żupiński i czwarty Kacper Dudek.
Lewandowski. 3 punkty dla Krakowiaka, 2 dla Lamberta, 1 Jakobsen, bez punktu Lewandowski. 6 w kasku czerwonym Paweł Dudek, biały Krzysztof Kasprzak, niebieski Denis Zieliński, żółty Przemysław Pawlicki. Paweł czerwony, Krzysztof Kasprzak, biały Denis Zieliński, Przemysław Pawlicki. Notujemy pierwszy po dzisiejszym remis wyścigowy gołem. A to za sprawą następującej kolejności na mecie Patryk Dudek pierwszy, Przemysław Pawlicki drugi, Krzysztof Kasprzak trzeci, Denis Zieliński czwarty. Startów dla gospodarzy zwyciężył Jack Holder, drugi był Paweł Przepełski, trzeci Kacper Łobodziński, czwarty Wiktor Rafalski. Ciąg 7 wyścigach 28 do 14, a wyścig 8 zobaczymy w kasku białym Roberta Krakowiaka, w czerwonym Patryka Dudka, w żółtym Frydyka Jakobsena i niebieskim Karola Żobliński. Niebieski wyścig 8.
koszulce bez punktu Żupiński. Przedamy wyścig 9 w kasku czerwonym Jack Holder, w żółtym Przemysław Pawlicki, w niebieskim Paweł Przedpełski i w białym Krzysztof Kasprzak. Dzisiejszym remis wyścigu 9 w kasku czerwonym zwyciężył Jack Holder, drugi był Przemysław Pawlicki, trzeci Krzysztof Kasprzak, czwarty Paweł Przedpełski. 3 punkty Holder, Pawlicki i 1 Kasprzak bez punktu Przedpełski. 3 do 3, czyli 33 do 20 minut dla gospodarzy po wyścigu 9. I przed wyścig 10 w kasku białym Kacper Plądra, w czerwonym Krzysztof Lewandowski, w żółtym Seweryn Kowalski i w niebieskim Robert Lambert. Trzeci Kacper Plądra, a Seweryn Kowalski nawet nie dojechał z powodu defektu motocykla. 3 punkty Lambert, 2 Lewandowski, 1 Plądra. 5 do 1 w tym wyścigu dla gospodarzy. Po 10 wyścigu ekipa Fortnite Solution Zakładu prowadzi 38 do 22. Jest doświadczonych zawodników, wracamy do zawodów. Rozpoczynamy 4. serię startów od wyścigu 11 w kasku niebieskim to Robert Lambert, w białym Fredrik Jakobsen, w czerwonym Jack Holder, w żółtym Przemysław Pawlicki.
13 notujemy remis. Zwyciężył Krzysztof Kasprzak, drugi był Dawid Zieliński, trzeci Krzysztof Lewandowski, czwarty Kacper Łopociński, czwarty Kasprzak, dwa Zieliński. Są dwie zmiany. W kasku czerwonym za Patryka Dudka pojedzie Karol Żupiński, w kasku czerwonym pojedzie Karol Żupiński, w kasku białym za Norberta Krakowiaka pojedzie Seweryn Orgacki. Gospodarzy zwyciężył Paweł Przepolski, drugi Karol Żupiński, trzeci Wiktor Rafalski, czwarty Seweryn Orgacki, trzeci Przepolski, dwa Żupiński, jeden Rafalski, bez punktu Orgacki. 5 do 1, czyli 51 do 27 przed wyścigami nominowałymi. W 14 notujemy remis, zwyciężył Fredrik Jakobsen, drugi Krzysztof Lewandowski, trzeci Mateusz Awet i czwarty Kacper Duda. 3 punkty Jakobsen. W ten sposób kończy zawody z 8 punktami, 2 punkty Lewandowski, w sumie 6. 1 punkt Mateusz Awet, pierwszy punkt zawodnika i bez punktu Kacper Duda walczy z nim. A 3. Czas głównie na zawodów następujących w wyścigu 15. Powtórzę obsadę w kasku czerwonym Karol Żupiński, w żółtym Przemysław Pawlicki, w niebieskim Paweł Przepolski i w białym Wiktor Rafalski.
ustalam końcowy wynik dzisiejszych zawodów na 58 do 32. A w wyścigu 15 zwyciężył Paweł Brzętowski, drugi był Przemysław Pawlicki, trzeci Karol Żupiński i czwarty Wiktor Rafalski. 3 punkty Brzętowski, 2 Pawlicki, 1 Żupiński.